God is goed. Halleluja. Ik ben blij om u deze morgen weer hier te mogen zien. Fijn dat we samen mogen komen om onze Heer te loven en te prijzen. Amen. Voor degenen die er vorige week waren, wat betekent halleluja? Wat betekent halleluja? Prijs de Heer betekent halleluja. Amen. Ik wil jullie vragen om op te staan en samen met mij te bidden. Dank u wel, Abba Vader, voor deze mooie morgen. Dat wij onze halleluja weer aan mogen zetten, o Heer. Onze halleluja weer mogen richten naar u en u alleen, o Abba Vader. Dank u wel voor uw vreugde en uw blijdschap hier op deze plaats. Heer, neem plaats op uw troon. Dat onze lofprijs en aanbidding, Heer, een reukoffer voor u mag zijn, o Abba Vader. Abba Vader, we want to praise you, Lord. Omdat u zo goed bent, omdat u zo groot bent, omdat u zo machtig bent, o Heer. En u bent onze levende God. Halleluja. In Jezus' naam. Amen. Halleluja. Yes. Oh, we gaan het praise him. Amen. Praise me.
to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Sing it one more time. You know that I love you. You know that I want you. Know you so much more than I had before. These words are from my heart. These words are not made up utterly for you. I am devoted to you. King of majesty, I have
the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high.
get shy on me. Lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get
Set for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again. 'Cause all that I have is hallelujah. All that I have is give glory to God. Give glory to God. Hallelujah. Hallelujah. We praise you. We praise you. Jesus, your mighty name. Jesus. We worship you. Wij aanbidden u, Heer. We worship you, Father. Wij aanbidden u, Vader. We worship you. Wij aanbidden u. I know you are here Ik weet dat u hier in bent, this place. hier op deze plaats. Touch our hearts. Raak onze harten aan. Touch our hearts. Raak onze harten aan. So that we can sing for you. Zodat we voor u kunnen zingen. Because you are the one. Want u bent Our degene one. in ons leven. Shangamaya Raya Laba. Shidi. Sorry, Shangamaya Raya Laba. Shangamaya Raya Laba. Shidi. Shangamaya Takaraya Laba. Shidi. Sebentar kami akan melakukan perjamuan kudus, Tuhan. We gaan zo het avondmaal doen, Heer. Ini bukan rutin di dalam kehidupan Dit kami, is geen routine in ons leven. tapi ini adalah Maar dit is kasih Tuhan de liefde van God. yang telah mengajar kami, U heeft ons geleerd. yang telah menyelamatkan kami. U heeft ons gered. Dan itu setiap bulan kami mengadakan En elke maand perjamuan kudus ini doen wij dit heilige karena avondmaal. kami mengingatkan kebaikan-Mu, Omdat wij uw goedheid willen kasih-Mu gedenken. yang Uw selalu liefde beserta hidup kami die ini, altijd Tuhan. met ons leven is. Karena begitu besar kasih-Mu, Tuhan. Want zo groot is uw liefde, Heer. Begitu besar kasih-Mu, Zo Tuhan. groot is uw liefde, Heer. Terima kasih. Dank u. Kami melihat kehidupan kami, We kijken naar ons leven. bagaimana Engkau telah mengubah kami. Hoe u ons heeft veranderd. Dan kami melihat berkat-berkat-Mu yang tidak berhenti-hentinya. Wij zien hoe uw zegeningen niet ophouden in ons leven. Terima kasih, Tuhan. Dank u, Heer. Terima kasih. Dank u. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. I love you, Lord, for your mercy never fails me.
Sebelum kita lakukan perjamuan kudus ini, Voordat we het overgaan naar het heilige avondmaal, saudara bisa berdoa dan kunt u bidden antara saudara dengan Tuhan Yesus. tussen u en God. Katakan semuanya kepada Tuhan. Zeg alles tegen de Heer. Apakah saudara pada masalah, Of u nou een probleem atau heeft, saudara diberkati, of dat u juist gezegend bent, ceritakan kepada Tuhan. vertel het aan de Saya Heer. berikan setengah menit, 30 detik. Ik geef u 30 seconden. Mari kita mulai. Laten we beginnen. Terima kasih Tuhan. Dank u Heer. Firman-Nya mengatakan di Yesaya 43 Uw woord zegt in Jesaja 34, ayat yang 43, vers 4a. Engkau berharga di mataku U bent waardevol in mijn ogen dan mulia. en mooi. Aku ini mengasihi engkau. Ik hou van u. Mari kita angkat roti ini tinggi-tinggi di hadapan Allah. Laten we het brood hoog in onze handen opheffen. Sebab apa yang telah kuturuskan kepadamu Want wat ik u hier eerder al over heb verteld, telah aku terima dari Tuhan, heb ik van de Heer ontvangen. yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan, ia mengambil roti. In de nacht dat hij verraden werd, nam hij een brood. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. En daarna dankte hij God daarvoor en zei, Ia memecah-mecahkan dan berkata, hij brak het en hij zei, inilah tubuhku dit is mijn lichaam yang diserahkan bagi dat kamu. ik voor u geef. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Eet dit geregeld als een herinnering aan mij. Sebelum kita makan, mari kita berdoa. Voordat we het eten, laten we gaan bidden. Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Vader, Kristus, in de naam van Heer Jezus Christus. pada waktu kami memakan roti Toen wij het brood namen, sebagai tubuh lambang dari Yesus als een Kristus, symbool van het lichaam van Jezus Christus. kami percaya Tuhan, Wij geloven, pada waktu Heer, kami memakannya, dat op het moment dat wij dit eten, tubuh kami menjadi sehat. dat ons lichaam dan gezond zal zijn. Segala sakit penyakit Alle akan ziektes keluar zullen uitgaan di dalam nama Tuhan in de Yesus naam van Kristus. Heer Jezus Mari kita Christus. makan di dalam Laten we nama het eten in de naam van Heer Jezus Christus. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi di hadapan Bapa di surga. Laten we ook de beker hoog in onze hand opheffen. Demikian juga ia mengambil cawan Zo nam hij ook de beker.
Sesudah makan lalu berkata, na het eten en hij zei: cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond dat bekrachtigd is met mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya Drink dit geregeld menjadi peringatan akan als een aku. herinnering aan mij. Sebelum kita minum, mari kita berdoa. Voordat we drinken, laten we dan gaan bidden. Tuhan Yesus, Heer Jezus, pada waktu kami meminum dari cawan op ini, het moment dat wij drinken van uw beker, darah kami yang ada di tubuh kami het bloed dat in ons lichaam is, mengalir dengan sempurna. zal dan volmaakt stromen. Tidak ada gumpal-gumpalan darah yang Er zijn geen hinderingen. bahkan organ-organ tubuh yang ada di dalam tubuh ini En alle organen in ons lichaam yang swak die zwak zijn, akan menjadi sempurna, die zullen bekerja volmaakt werken. dengan baik Ze zullen goed werken. sampai darah ini ke otak kami Totdat het bloed in onze dan hersenen bekerja dengan komen baik. en goed Bahkan werken. Kau menambahkan kami hikmat. En dat u ons meer wijsheid zult geven. Terima kasih Bapak. Dank u, Heer. Mari kita minum di dalam nama Laten we Tuhan het Yesus. drinken in de naam van de Heer Jezus Christus. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we de Heer danken. Sia namanya, sia namanya, oh terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus, terima kasih, terima kasih Yesusku, terima kasih Yesusku, puji syukur hanya bagi Tuhanku. Terima kasih Yesusku, terima kasih Yesusku, puji syukur hanya bagi Tuhanku. Terima kasih Yesus, terima kasih Yesusku, terima kasih Yesusku, puji syukur hanya bagi Yesusku. Terima kasih Yesusku, terima kasih Yesusku, puji syukur hanya bagi Tuhanku. Terima kasih hanya bagi Tuhanku. Terima kasih hanya bagi Tuhanku. Tuhan, terima kasih untuk semuanya ini Tuhan. Dank u, Heer, voor dit alles. Terima kasih Yesus. Dank u, Jezus. Kau hadir di tempat ini. U bent hier aanwezig. Kami rasakan kasih setiamu. Wij voelen Kami rasakan Trouw. kehadiratmu di tempat ini. we voelen uw aanwezigheid hier. Itu kami membawa anak kami Daarom brengen we onze kinderen kepadamu. tot u, Heer. Karena kami percaya Want wij di geloven dalam tanganmu Tuhan. dat in uw handen, Penuh Heer, dengan keselamatan. vol redding is. Di mana mereka boleh berolahraga. Waar ze ook mogen sporten, Mereka boleh gimmen. bermain. Waar ze ook mogen Bahkan mereka spelen. boleh belajar Tuhan. Dat ze mogen leren. Rohmu terus menyertai Dat uw mereka Heilige Tuhan. Geest altijd met Sehingga hen mereka is. terus bertumbuh di dalam Dat ze altijd kebenaran mogen Bapak. groeien in uw waarheid. Berkati Tuhan anak-anak kami ini Wees Bapak. gezegend deze Dalam kinderen, nama Heer. Tuhan Yesus In de naam Kristus. van de Heer Jezus Bahkan Christus. guru yang mengajar En anak-anak ook ini de Tuhan. leraar die deze kinderen Kau onderwijst. tambah-tambahkan Geeft. hikmat Tuhan. Geef haar meer wijsheid. Sehingga pengajaran kasih-Mu terus turun atas anak-anak ini Opdat de Bapak. leer over zal gaan naar de Di kinderen. dalam nama Tuhan In Yesus de naam van de Heer Kristus. Jezus Kami berdoa Christus. mengucap syukur. Hebben wij gebeden. Halleluja. Bedankt. Halleluja. Amin. Amen. Tos.
Coba sebelah kiri kananmu kasih tos dulu. Laten we links en rechts even een high five geven. Sambil tos katakan begini. En als je God een high is five good. gewoon God zegt is dan God is good. goed. Amin. Amen. Haleluya. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Amin. Saudara-saudara sudah tahu dong apa arti dari haleluya? U weet toch al wat de betekenis van halleluja? Puji Tuhan ya. Prijs de Heer, amen. Rasa hati bersyukur. Dat je een dankbaar hart hebt. Rasa hati sukacita. En dat je een hart is vol met blijdschap. Karena itu kita katakan praise the Lord. Daarom zeggen we prijs de Heer. Haleluya. Halleluja. Walaupun keadaan kita tidak baik, Ook al is de situatie niet goed. kita bisa katakan We haleluya. kunnen altijd zeggen halleluja. Walaupun kita diberkati, kita katakan Ook al is het halleluja. niet, we zeggen halleluja. Kita bisa vakansi. We gaan vakantie, zeggen halleluja. Kita tidak vakansi. Gaan we niet op vakantie? Halleluja. Haleluya. Halleluja. Karena apa En saudara-saudara? waarom, broeders en Sudah zusters? tertanam di hati kita. Het is al geplant in ons hart. Amin. Amen. Karena Roh Kudus tidak sigap di saudara, Want de Heilige Geest die verblijft niet alleen op u. tetapi zaman sekarang Roh Kudus masuk di dalam hati saudara dan saya. In Amin. deze tijd dan woont de Heilige Geest in ons. Dari Amen. itu, En daarom, setiap keadaan apapun, wat voor een situatie dan kita ook. bisa katakan Wij haleluya. kunnen altijd zeggen halleluja. Dulu sebelum kita bertobat, Vroeger voordat we bekeerd waren, hanya kebun binatang yang kita katakan. dan zeiden we allerlei dieren uit de dierentuin. Hanya vloeken. Vloeken, vloeken, vloeken. Tetapi kita berkata sekarang haleluya. Dan zeggen we halleluja. Haleluya. Praise the Lord. Prijs de Heer. Karena apa En saudara-saudara? waarom, broeders en Karena zusters? kasihnya tidak pernah berubah. Omdat zijn liefde nooit verandert. Walaupun saudara-saudara belum berubah, tetapi dia Ook al bent u nog masih niet saudara dan veranderd, saya. maar hij houdt nog steeds van u en ik. Amin saudara-saudara. Dan itulah kasih yang dari luar pengertian kita. En dat is een liefde die buiten onze begripvorming is. Ada amin Is er saudara-saudara. een amen? Katakan sebelah kanan Haleluya. kiri kananmu saudara-saudara. Katakan sebelah kiri kananmu. Laten we links en rechts zeggen. Allahku dahsyat. Onze God is geweldig. Amen. Allahku dahsyat. Seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu. Allahku dahsyat berkuasa. Seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu. Oh. Ada amin saudara-saudara. Dan inilah saudara-saudara anak-anak Tuhan En dit zijn dus de kinderen van God. yang tahu berterima kasih, Die weten hoe het is om dank te zeggen. yang tahu bersyukur Die weten hoe je God moet bedanken. karena apa yang saudara bisa kasih kepada Tuhan. Want wat u aan God kunt geven, Coba, apa saja yang bisa saudara-saudara wat kasih? kunt u allemaal aan God geven? Emas, Goud. emas punya Tuhan. Goud is van God. Apalagi yang mau saudara-saudara kasih kepada Tuhan? Dus laat staan wat u aan God geeft. Perak, Zilver. tidak bisa Dat saudara-saudara. kan niet. Tuhan punya perak itu. Want het is van God, alle Apalagi zilver. Wat nog saudara-saudara meer? mau kasih damai sama Tuhan. Wilt u vrede geven aan God? Tuhan punya damai. De vrede is van God. Saudara-saudara mau memberikan sukacita kepada Tuhan. Wilt u blijdschap geven aan Itu God? Tuhan punya Zelfs saudara-saudara. dat is van God. Yang kita bisa kasih sama Tuhan Wat we aan God kunnen hanya geven, memuji Dia. is alleen maar hem Gak lofprijzen. mungkin Tuhan memuji dirinya sendiri. God kan zichzelf niet prijzen. Amin. Amen. Kalau bukan dari anak-anaknya Als het niet van saudara-saudara. zijn kinderen komt. Dari itu tema hari ini, Het thema van vandaag is kasih yang tak pernah menyerah. liefde die nooit opgeeft. Dia tidak pernah opgeven. Liefde geeft nooit op. Dia tidak pernah menyerah untuk memberikan kasih Liefde kepada geeft saudara dan nooit saya. over. Haleluya. Halleluja. Berikan tepuk tangan dulu kepada Geef Tuhan. een klap voor aan God. Saudara-saudara, Broeders en zusters. hari ini saya ingin menyampaikan satu kebenaran Vandaag wil ik een waarheid aan u yang met u bisa delen. mengubah hidup kita selama-lamanya. Die ons leven voor altijd kan veranderen. Bukan sekarang, Niet alleen vandaag, tetapi maar voor selama-lamanya. altijd. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Tuhan tidak akan menyerah menyayangi kamu. God geeft nooit op met u lief te hebben. Tadi saya katakan, saudara-saudara belum berubah, Ik heb u net al gezegd, u bent nog niet veranderd. tidak akan Dia
berhenti untuk menyayangi saudara dan Hij saya. houdt nooit op met u lief te hebben. Ingat itu Denk saudara-saudara. daarom, broeders en zusters. Istri saya bisa lupa menyayangi saya. Mijn vrouw kan mij vergeten lief te hebben. Saya pun bisa lupa mengasihi Ik kan istri ook saya. haar vergeten om haar lief te hebben. Bisa lupa mengasihi anak-anak Ik saya. kan vergeten om mijn kinderen lief te hebben. Tapi Tuhan kita Maar onze God, tidak pernah lupa. Hij vergeet ons Dan nooit. tidak pernah menyerah untuk En Hij mengasihi geeft kita. nooit op om ons lief te hebben. Kita bisa menyerah untuk mengasihi seseorang, We benar? kunnen het opgeven om elkaar lief te hebben. Kita bisa menyerah untuk membantu teman kita. We kunnen het opgeven om onze vrienden te helpen. Karena teman kita begitu bandel, Want onze vrienden zijn misschien heel gak mau stout. denger. Ze willen niet luisteren. Kadang-kadang menyakiti kita juga Soms sendiri. krijgen we er hartzeer van. Akhirnya kita menyerah untuk mengasihi En dia. uiteindelijk geven we op om hen Untuk lief te menolong hebben. dia. Om ze te helpen. Tetapi Tuhan kita Maar onze God, tidak pernah menyerah. Hij zal nooit opgeven. Haleluya. Halleluja. Tuhan yang menyayangimu Onze God heeft ons lief. saat engkau jatuh. Ook al val je. Pada waktu kita dengan masalah demi masalah Ook al heb je probleem op probleem. masuk di dalam lembah Ook al kekelaman. ga je door een hele diepe dal. Siapa yang pernah masuk di dalam lembah Wie is er wel kekelaman? eens een diepe dal gekomen in zijn leven? Pasti kita mengalami We semuanya. hebben het saudara. allemaal zeker Walaupun meegemaakt. saya sebagai gembala Ook al ik als voorganger. pernah masuk di dalam lembah kekelaman, Ik ben ook een keer door die dal gegaan. tetapi Tuhan tidak pernah pergi dari kita. En toch verlaat God ons niet. Ada lagunya saudara-saudara. Er is een lied van. Kemanakah aku dapat pergi, Waar ik ook naartoe mag gaan. menjauhi rohmu Ver van yang die geest suci. die heilig is. Kau sahabat U bent mijn vriend. dan kau dekat. En u bent dicht bij mij. Satu pujian Dat is een lofprijs. melalui musik Door saudara-saudara muziek dan keluar dari mulut die kita. uit uw lippen komt. Ingat Roma 10 ayat yang ke-9. Denk aan Romeinen 10 vers Dengan 9. mulutku aku mengaku Met mijn mond beleid ik bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. dat Jezus Christus Heer Dan waktu is. kita nyanyi dengan En hati, wanneer wij het zingen met dengan ons hart, hatiku percaya met ons gelovig bahwa hart, Dia yang mati dan dibangkitkan Dat dari Hij is orang-orang opges- mati. dat Hij is gestorven en is opgestaan uit de dodenrijk. Pada waktu kita nyanyi dengan mulut Als kita, wij dat saudara-saudara, zingen en beleiden met bukan onze hanya mond, keluar begitu saja. dan komt dat niet zomaar Tapi dari eruit, hati. maar het komt vanuit ons hart. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Dan itu adalah penyembahan. En dat is een aanbidding. Penyembahan. Een aanbidding. Tapi saya mau perkenalkan dulu nih Sarah. Maar ik wil Sorry. even iemand voorstellen. Sarah, welcome. Di depan jemaat juga, di depan jemaat. Voor de gemeente. Kira-kira tahun 2002 In 2002 saya ada di gereja mereka, datang ke gereja mereka. kwam ik naar hun kerk. Orang tuanya adalah gembala dari BIC, Hun ouders waren de voorgangers van BEC. Bethany International Church. Ja. Ya, dulu Ja. BIC itu. Ja. Oke. Sarah dulu juga dia vertaalster dari papanya. Ik vertaalde vroeger ook altijd mijn vader. Dia nyanyi juga. En ik zong ook. Dia worship leader juga, Ook saudara-saudara. een worship leader. Waktu itu Rensky sama Sherry itu masih umur 13 kalau nggak salah ya. En Rensky en Sherry waren 13 jaar. Coba bayangkan, Kunt u zich dari voorstellen? 2002 Vanaf 2002 sampai 2025. tot aan 2025. 23 tahun 23 jaar. saya dapat berdiri lagi bersama dia. Sta ik eindelijk naast hem. Ini adalah kasih Tuhan Dat is de liefde van yang God. tidak menyerah. Die nooit opgeeft. Ingat saudara-saudara, Denk erom, broeders en waktu kita zusters. berpisah dengan teman kita, Als wij afscheid nemen van onze vrienden, satu pelayanan dengan kita, met één in één Jangan- bediening met ons jangan was, anggap itu perpisahan selama-lamanya. denk niet dat dat een afscheid is voor Tetapi eeuwig. Tuhan mempunyai rencana. Maar God heeft zijn Amin. plannen, amen. Dan saya percaya, En ik geloof, minggu lalu, 2 minggu yang lalu, 2 weken geleden saya datang kepada Sarah. ging ik naar Sarah toe Kita bercerita-cerita. en we hebben wat gepraat met Dan dia elkaar. katakan begini, En ze zei, Om saya sudah memilih gereja. ik zeg, oh Daddy, ik heb deze kerk Saya gekozen. kesana kemari, kesana kemari. Ik ben overal geweest, Tetapi yang saya temukan rumah Tuhan di sini. maar ik heb mijn huis van God Amin. niet Berikan kemuliaan gevonden. kepada Tuhan, saudara-saudara. Klap op elkaar. Haleluya.
Kita kembali lagi di firman Tuhan. We gaan terug naar het woord van Tuhan God. menyayangimu saat engkau jatuh, God houdt van u, ook al valt u. saat engkau lari dari Dia, Ook al ben je van hem gevlucht. bahkan saat engkau merasa tak layak dikasihi. Ook al voel je je niet waardig om door hem geliefd te zijn. Pernah nggak saudara-saudara Heeft u merasakan, het wel eens meegemaakt? wah kok gue nggak dikasihi? Ik voel me niet geliefd. Tuhan di mana? Waar is God Tuhan, aku eigenlijk? ada di dalam masalah-masalah yang begitu God, ik heb dalam. zoveel problemen. Saya tidak bisa bikin apa-apa, Ik kan Tuhan. helemaal niets meer. Ada lagu satu, Er is een lied. dikatakan begini. En dat zegt: Walaupun Tuhan tak menolongku. ook al helpt God mij niet. Terus Terus dikatakan walaupun Tuhan tidak mendengar doa-doa, Ook al hoort God onze gebeden niet. tetapi aku tetap memilih Tuhan. Maar ik blijf voor God Aku tetap kiezen. percaya kepada Tuhan. Ik blijf in God geloven. Coba pikirkan sedikit saudara. Denk daar eens even over na. Kita doa, Wij bidden, kita memuji we Tuhan. prijzen God. Tuhan tidak pernah memperlihatkan bahwa Tuhan menolong kita. God kijkt niet naar of Hij ons helpt. Kita tidak merasakan bahwa Tuhan menolong kita. Soms ervaren wij alsof God ons niet helpt. Bagaimana dengan saudara? Maar hoe zit dat met u? Pasti merasa, wah saya tidak dikasih. U voelt zich waarschijnlijk ook wel eens een keer niet geliefd. Tetapi itu pikiran Maar saudara. dat zijn uw gedachtes. Itu keadaan saudara. Dat is uw situatie. Tetapi saya percaya bahwa Tuhan selalu bersama Maar ik saudara. geloof dat God altijd Kalau met u kita is. mengerti Als wij het begrijpen bahwa Tuhan telah menulis di dalam hati dat saudara. God reeds in uw harten heeft Dulu geschreven. Tuhan menulis di atas batu, benar? Vroeger schreef God op stenen 10 Amen. perintah Allah. de 10 geboden. Tetapi Tuhan sekarang menulis di dalam hati Maar saudara. vandaag de dag schrijft God in uw hart. Bukan dengan pena, Niet met een pen, tapi dengan Roh Kudus. maar met de Heilige Geest. Amin, saudara-saudara. Amen, zusters. Dan disitulah Tuhan selalu mengasihi kita. En daar zien we dat God altijd van ons houdt. Nampaknya kita tidak dikasihi. Het lijkt alsof we niet geliefd zijn. Tetapi Maar ingat, denk waktu eraan. kita mengingat bahwa Roh Tuhan ada di dalam hati Wanneer kita, wij bedenken dat Gods Heilige Geest in ons hart pasti is, pikiran saudara berubah. dan zal ook uw gedachten veranderen. Bukan lagi berkata kepada Tuhan tidak mengasihi aku, Niet van God houdt niet meer van mij. tapi Tuhan engkau mengasihiku. Maar God, u houdt van mij. Engkau mengasihiku U Tuhan. houdt van mij, Heer. Kasih yang bertahan Zijn liefde houdt vol. meski kita jatuh. Ook al vallen wij. Roma 5 ayat 8. Romeinen 5 vers 8. Boleh baca? Maar God heeft ons zijn grote liefde getoond door Christus te sturen en hem voor ons te laten sterven toen wij nog schuldige zondaars waren. Akan tetapi Allah menunjukkan kasihnya kepada kita oleh karena Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Benar? Benar nggak? Waar of niet? Betul nggak? Waar of niet? Broer Bram, betul nggak Broer Bram? Waar of niet, broer Bram? Pada waktu kita berdosa, Toen we zondigen, Tuhan tunjukkan kasihnya. laat God zijn liefde zien. Amen. Benar? Bukan saja waktu kita sudah tidak berdosa, Niet alleen wanneer we niet meer zondigen, Tuhan tetap mengasihi kita. God blijft van ons houden. Pada waktu kita ada di dalam gereja, Ook zijn wij in kita kerk, memuji dan menyembah we Tuhan. prijzen en loven Tuhan God. mengasihi kita. God houdt van ons. Di luar waktu kita belum bertobat, Ook al toen wij nog niet bekeerd kita masih waren berdosa, en we waren nog zondaars, Tuhan tetap mengasihi kita. God houdt nog steeds van ons. Tahun 1985, In 1985 saya dibaptis dengan istri saya. werd ik samen met mijn vrouw gedoopt. Berdua saudara-saudara. Met z'n tweeën. Begitu saya habis dibaptis, Nadat ik gedoopt was, istri saya ikut kursus Bible study. toen deed mijn vrouw mee aan bijbelstudie. Saya kursus di dunia saudara-saudara. En ik ging de wereldse cursus volgen. Casino. Dosa nggak? Zonde of niet? Dosa nggak? Is het een zonde of niet? Ja. Saya kursus untuk menjual drugs. Ik deed een cursus drugsverkoop. Jualan nggak mungkin jualan begitu aja, tapi ada kursusnya juga saudara-saudara. Je kan niet zomaar drugs verkopen, daar is een cursus voor. Berdosa nggak? Is het zonde of niet? Benar. Tapi Tuhan tetap mengasihi saya. Maar toch hield God van mij.
Bukan saya ngajarin saudara-saudara terus berdosa, tidak ya Niet dat ik nu saudara-saudara. zeg van dat u moet gaan zondigen. Nee, tidak, ini Nee, hanya contoh bahwa Tuhan firman-Nya. het is alleen maar ter illustratie van zijn woord. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita. God heeft zijn grote liefde aan ons getoond. Oleh karena Kristus telah mati untuk kita. Door Christus te sturen en hem voor ons te laten sterven. Tuhan Yesus mati untuk kita, bukan untuk setan, saudara-saudara. De Heer Jezus is voor ons gestorven, Benar. niet voor de duivel. Tuhan Yesus mati bukan untuk binatang, Hij is niet gestorven voor de dieren. tetapi Tuhan Yesus mati untuk dosa-dosa kita. Maar de Heer Jezus is gestorven voor onze zonden. Haleluya, praise the Halleluja, Lord. prijs God. Tuhan tidak menunggu kamu berubah God wacht niet totdat je verandert, untuk mengasihi saudara dan saya. zodat Hij u en mij kan liefhebben. Waktu saya belum berubah, Tuhan mengasihi saya. Zelfs toen ik nog niet veranderd was, Waktu God saya liefde mij. berubah, Toen ik veranderd Tuhan was, memperlihatkan kuasa-Nya. toen liet saudara-saudara. Hij zijn kracht aan ons zien. Amin, Amen, saudara-saudara. broeders en zusters. Dan inilah Tuhan yang kita sembah, En dit is de God die wij yang kita aanbidden. puji. Dit is de God die wij prijzen. Yesus Kristus Jezus Tuhan Christus is Heer. yang berkuasa atas bumi Die dan regeert isinya, over saudara-saudara. de aarde en alles wat in haar Haleluya. leeft. Praise Halleluja. God. Yang kedua, Nummer dia 2. mengajar tanpa lelah. Zijn liefde is onvermoeibaar. Mari kita baca di Lukas 15 ayat yang keempat. Lucas 15 vers 4. Siapakah di antara kamu yang mempunyai 100 ekor domba dan jika ia kehilangan seekor di antaranya, tidak meninggalkan yang 99 di padang gurun dan pergi mencari yang satu itu sampai ia menemukannya. Als u nu eens 100 schapen had en één daarvan raakte verdwaald, wat zou u dan doen? Het zoeken. Net zolang totdat u het vond. De andere 99 zou u gewoon laten grazen. Kalau pernah kita dengar di news ada anak yang dicuri, Heeft u wel eens gehoord van een kind dat is meegenomen? dicuri sama bapaknya sendiri lah. Bijvoorbeeld ontvoerd door de eigen vader. Ibunya bagaimana saudara-saudara? Hoe zit het dan met de moeder? Dia cari sampai kemana ujung pulau pun. De moeder gaat overal zoeken, waar dan ook. Di ujung dunia pun dia cari. Zelfs tot het einde van de wereld zal ze Kalau dia zoeken. nggak ketemu, En als ze de kind niet vindt, dia minta tolong pemerintah untuk dan vraagt mencari. ze de regering om mee te helpen zoeken. Bagaimana dengan Yesus Kristus? Hoe zit het dan met Jezus Christus? Bapa yang menciptakan saudara dan saya. De Vader die u en mij heeft Dia geschapen. menciptakan segambar. Hij heeft u geschapen en gelijk naar zijn gelijkenis. Tuhan melihat saya, saudara-saudara. Hij kijkt naar mij, Dia broeders en menciptakan zusters. saya. Hij heeft mij geschapen. Waktu itu saya hilang. En wanneer ik dan vermist ben, Padahal mata saya lagi stone gini, saudara. terwijl ik misschien wel stoned Mata ben. so sipit-sipit. Mijn ogen zijn heel klein. Hidung terbuka karena ada bau ganja, saudara-saudara. En mijn neus zijn, de gaten zijn wijd Tapi open Tuhan door terus het nabiet mencari ruikt. saudara-saudara. Maar toch Dia blijft cari hij saya, mij saudara-saudara. zoeken. Hij zoekt naar mij, broeders Dia en cari. zusters. Hij zoekt. Dengan caranya, saudara-saudara. Op zijn manier. Masuk di dalam hati saya, bam. Hij komt in mijn hart, Dengan bam, firman-Nya. met zijn woord. Roma 5 ayat 5. Romeinen 5 vers 5. Bahwa pengharapan tidak cuma-cuma Zijn hoop is niet zomaar bagi mereka yang voor niets. percaya. Voor degenen die geloven. Karena Roh Kudus Want de telah Heilige Geest, Roh Kudus telah memberkati dan masuk di dalam hati de saudara. Heilige Geest heeft u ons al reeds gezegend en is al in ons gegaan. Pengharapan yang ada di dalam kehidupan. De hoop die wij in ons leven Siapa hebben. yang nggak punya harapan coba? Wie heeft hier geen hoop? Saya mau tanya. Ik wil u vragen. Kalau nggak ada berarti saudara Als u robot. geen hoop heeft, ja, Jan, dan bent u net een robot. Hè? Best untuk niet robot. Nou, we zijn geen robot. Kita pasti ada harapan ya We saudara. hebben vast en zeker hoop. Harapan, Hoop, harapan. hoop. Dan pada waktu firman itu masuk Roma 5 ayat 5, saya tersentuh. En op het moment dat ik geraakt werd door dat woord, Romeinen 5 vers 5, Tuhan mengingatkan harapan. God heeft mij herinnerd aan hoop. Harapanmu hanya ada di dalam. Jouw hoop is in mij. Harapanmu ada di dalamku. Jouw hoop is in mij. Dan aku mengetahui tentang rancanganku kepadamu. En ik ken al mijn plannen voor jou. Bukan rancang kejahatan, Dat zijn geen plannen van tetapi onheil, rancangan kebaikan. maar goede plannen. Baru saya mendengar itu, saya dengar, Toen ik dat hoorde, saya mau ambil yang mana, yang baik apa yang jahat. dacht ik, ja, wat zal ik nou nemen? Het goede of het Di slechte? tengah-tengah nggak ada. Iets in het midden is er niet. Firman Tuhan katakan ya dan ya is ya, no is no.
Het woord van God zegt ja is ja en nee is nee. Benar? Waar of niet? Betul? Zo is Nggak het. ada di tengah-tengahnya. Er is niks in het Tengah-tengahnya midden. dunia, In het saudara-saudara. midden is de wereld. Saya memilih yang baik Ik kies het goede. dan dia akan menuntun saya. En hij zal mij leiden. Halleluja. Akulah jalan, Ik ben de weg, kebenaran, de waarheid dan kehidupan. en het leven. Coba kalau saudara yang dipegang begini, Als u wordt vastgehouden, mari jalan. kom, wandel met mij Kalau mee. kita nih jalan sama Tuhan, Als we wandelen met God, Tuhan katakan begini, akulah jalan. dan zegt God, ik ben de Dia, weg. dia tuntun saudara nggak? Hij leidt u aan de hand. Dia tuntun saudara nggak? Hij leidt u. Waktu dia tuntun En saudara, wanneer hij u di jalan, leidt, dia nih mau lihat sesuatu. dan wil hij iets laten zien. Ada barang di atas meja, Er is iets op tafel, bukan kepunyaannya. dat is niet van jou. Tapi dia kepingin ini barang. Maar hij wil dat graag. Waktu dia ambil ini En barang, als je dat dan pakt, ada suara, akulah is er een kebenaran. stem. Ik ben de weg, Tapi suara de dia, waarheid. gue nggak punya, gue mau ambil. Ik heb het niet, dus ik wil het graag pakken. Setan katakan ambil, En de duivel zegt, pak maar. ambil. Pak het gewoon, joh. Jangan kasih tergeletak di sana. Laat het niet daar liggen, joh. Ambil. Neem het. Tapi suara Tuhan, akulah kebenaran. Maar de stem van God zegt, ik ben de waarheid. Akulah kebenaran. Ik ben de waarheid. Begitu dia lepas, En dan laat dengar ze suara los, Tuhan, luistert naar de stem van God. dipimpin lagi. En ze wordt weer geleid. Akulah jalan kehidupan. Ik ben de weg, de waarheid Hidup. en het leven. Hidup nggak ini orang? Leeft iemand dan of niet? Hidup. Leeft of Berikan niet? kemuliaan kepada Moet Tuhan. een klap in geven aan God. Haleluya. Halleluja. Dia adalah gembala yang tidak pernah berkata, ah biarkan saja yang satu itu. Hij is niet een herder die zegt van, ach, laat maar zitten. Laat die maar met rust. Dia tidak akan katakan, ayo maar baru satu orang aja. Hij zal niet zeggen, ach, laat maar eens maar één mens, joh. Tidak, saudara-saudara. Nee, broeders en Dia zusters. tetap mencari saudara. dan Hij saya. blijft u zoeken. Kemanapun saudara pergi. Waar u ook heen gaat. Benar, saudara-saudara. Het is echt waar, Dan broeders en inilah Tuhan zusters. kita. Dat is onze God. Bahkan waktu dia cari saudara, ingat, Wanneer hij u zoekt, denk waktu eraan. kita masih berdosa, Als we nog zondigen. dia sudah disalibkan Hij is al gekruisigd. untuk kita. Voor ons. Yang tidak berdosa, Die niet dia zondigen. menjadi dosa. Hij die niet heeft gezondigd. Dia turun hij ke is tot zonde bawah. geworden. Hij is naar beneden Dia gegaan. turun ke dalam lembah yang Hij kelam is in door die diepe dal hanya gegaan. untuk saudara dan saya. Alleen maar voor u en ik. Jadi bukan hanya saudara masuk ke dalam lembah yang kelam, U bent niet alleen in die dal gegaan. dia hanya berdiri ngelihat saudara. Het is niet zo dat hij van een afstand naar u kijkt. Tidak, Nee, dia ikut bersama saudara. hij volgt u. Hij gaat samen met u. Dia bersama saudara. Hij is met u. Benar Waar saudara-saudara? of niet, broeders en zusters? Yes. Amen. Zo is het. Dia ada di dalam hati saudara. Hij is in uw hart. Roma 8 ayat yang Roma 10 ayat 8. Romeinen 10 vers 8. Firman-Nya tidak jauh, Zijn woord is niet ver. firman-Nya dekat, Zijn woord is dichtbij. ada di dalam mulutmu Het is in op uw lippen. dan ada di dalam hatimu. Het is in uw hart. Jauh gak antara hati sama mulut? Is de afstand ver of niet tussen uw hart en uw mond? Cuma satu jengkal saudara. Het is maar één hand ongeveer. Hanya satu jengkal saudara-saudara. Ja, zeg maar een hand afstand. Nggak usah cari jauh-jauh. Je hoeft niet te ver te Ada di zoeken. dalam hati saudara. Hij is in uw hart. Berikan Amen. kemuliaan kepada Tuhan. Laten we de Heer een lofprijs geven. Bahkan jika kamu satu-satunya yang tersesat, Als u de enige bent die verdwaald dia is, akan terus bersama saudara-saudara. hij zal met u blijven. Kasihnya yang tidak pernah menyerah. Zijn liefde geeft nooit op. Bahkan dia mengajar kita En saudara-saudara. hij onderwijst ons. Amin. Amen. Yang ketiga, Derde. kasih yang tidak bisa diputuskan. Zijn liefde is niet te doorbreken. Roma 8 ayat 38. Romeinen 8 vers 38. Sebab aku yakin bahwa maut maupun hidup maupun kuasa-kuasa maupun sesuatu makhluk lain pun tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah. Amen. Ik ben ervan overtuigd dat niets ons kan scheiden van Gods liefde. De dood niet, het leven niet, engelen niet, bovenaardse krachten niet, dingen van vandaag niet, de dingen van morgen niet. Nee, er is geen enkele kracht die dat kan.
Amin, saudara-saudara. Ayat yang ke-39. Vers 39. Atau kuasa-kuasa baik yang di atas maupun yang di bawah ataupun sesuatu makhluk lain tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Hoe hoog we zijn gestegen, of in welke diepte we ons ook bevinden, niets in de hele schepping kan ons scheiden van Gods liefde, die ons gegeven is in Christus Jezus, onze Heer. Tidak ada yang dapat memisahkan kasih Allah Niets kan ons scheiden van de liefde van God. kecuali saudara sendiri yang selalu membuang itu, yang menolak. Tenzij u zelf degene bent die dat verweert. Terus menolak. En maar verweert. Tetapi pada waktu saudara menolak, Maar op het moment dat u het verweert, apa kasih Tuhan tidak mengurangi saudara? bent u dan afgescheiden van Gods liefde? Tidak. Nee. Tuhan tetap mengasihi saudara. God blijft van u houden. Waktu saya khotbah di Bonn, di Jerman kemarin, Ik heb vorige week in Duitsland gepreekt, in Bonn. gerejanya seperti gereja kita dulu. De kerk was eigenlijk net als onze kerk vroeger. Saya mengingat waktu gereja ini baru mau dibangun, Ik weet dat deze kerk net was opgericht. kita hanya cuma 12 orang. We waren alleen met z'n 12. Itu speaker mesti masuk di mobil saya. Al die speakers moesten in mijn auto. Jadi sebelum hari Minggu, Dus voor de zondag Sabtu malam saya sudah masukin di mobil barang-barang saya. deed ik alle spullen een avond van tevoren al in de auto. Hari Minggu, Op zondag, pagi-pagi, vroeg, saya buka pintu, deed ik de deur open. barang-barang saya turunin sendiri juga dari mobil. De spullen laadde ik zelf uit de auto. Saya pasang sendiri. Ik deed ze zelf installeren. Saya melihat mereka kemarin begitu juga, saudara. Ik zag hen gisteren ook zo. Waktu saya melihat itu, wow, En toen ik dat zag, dacht ik, wauw. Tuhan kasih lihat lagi dulu bagaimana kamu. God heeft mij laten zien, kijk, zo was jij vroeger ook. Lihat pada waktu 10 tahun, 6 of 5 tahun yang lalu. Kijk, 5 jaar geleden, Waktu umur kita 10 tahun. toen we 10 jaar bestonden. Tuhan bawa kita tinggi sekali, banyak orang yang datang. God had ons toen omhoog geheven. Er waren heel veel mensen Di sini gekomen. paling dikit 60-70 orang. Er waren hier 60 à 70 mensen. Tuhan memperlihatkan, God saudara-saudara. heeft het laten zien. Tapi Maar, umur yang 10 tahun 10-jarig bestaan, sesudah lewat, toen dat voorbij saya was, masuk di dalam lembah kekelaman. toen ging ik door een diepe dal. Banyak orang yang keluar. Veel mensen gingen weg. Saya tidak menyalahin orang keluar. En ik geef mensen niet de Saya schuld bertanya ervan. kepada Tuhan. Maar ik vroeg aan de Heer. Tuhan, apalagi yang saya harus kerjakan? Heer, wat moet ik nog meer doen? Saya setiap minggu Elke zondag, 3 kali, sekali 2 kali per week een aantal keren per week, mengadakan persekutuan doa, ga ik in gebed. Bible study yang namanya kom. Bijbelstudie. Saya lakukan Ik semuanya deed itu. alles. Kenapa Tuhan melihat turun sama sekali? Waarom gaat ons weer naar beneden dan, Apa Heer? yang saya salah di sini? Wat heb ik verkeerd Saya gedaan? katakan, kenapa Tuhan? Ik zeg, waarom, Heer? Ada apa Tuhan? Wat is er, Heer? Apakah saya salah untuk semuanya ini? Ben ik fout? Apakah saya kurang lagi bekerja untuk melakukan pekerjaanmu? Of heb ik soms tekortkomingen om uw werken te mogen doen? Pada hamba Tuhan datang kepada saya. Toen kwam de dienstknecht van God tot mij. Dia katakan, keluar En hij dari zei- goa. Kom uit je grot. Dan disinilah saya mengerti bahwa goa itu. En toen begreep ik pas wat die grot is. Saya dapat firman Tuhan. In het woord van God. Yesaya 42 ayat 18-19. Jesaja 40, 42, Coba kasih. vers. Ini di luar, ini cuma hanya kesaksian sedikit Dit sebentar. is even een kleine getuigenis tussendoor. Yesaya 42. Jesaja 42. Janganlah ingat-ingat masa purbakala kalau nggak salah. Denk niet aan de oude tijden. Ya, Yesaya 42. Jesaja 42, Oh, 43, oke. 43. Ya. Sebentar sini. Ya. Yes.
18 sama 19. Betul, vers Yesaya 18 en 19. 43 ayat 18 sampai 19. Firman-Nya begini katakan. Janganlah ingat-ingat hal yang dahulu Denk niet aan de dingen van vroeger. dan janganlah perhatikan hal-hal yang dari zaman purgakala. En denk niet aan de dingen van de oude tijd. Lihat, Denk of zie. Aku hendak membuat selalu yang baru, sesuatu yang baru. Ik doe nieuwe dingen. Yang sekarang sudah tumbuh, Wat nu is gegroeid, belumkah kamu mengetahuinya? wat je nog niet, dat ken je nog niet. Ya, aku hendak membuat jalan di padang gurun dan sungai-sungai di padang belantara. Ik maak een weg in de woestijn en ik maak een rivier in de dorre omgeving. Saudara-saudara, di padang Yes, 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 belantara In de woestijn. ada pertumbuhan apa, saudara-saudara? Wat groeit daar nu eigenlijk? Gak ada ya? Niks, toch? Pasir, gurun pasir. Er is alleen maar zand. Sudah pernah ke Dubai belum? saudara? Bent u al wel eens in Dubai Kalau kita geweest? lihat tuh gurun pasir, nggak ada tanaman, nggak ada air. Je saudara. ziet alleen maar woestijn, alleen maar zand. Er zijn geen begroeiingen. Tapi di situ Tuhan akan membuka jalan untuk Maar saudara. zelfs daar opent God een weg. Nieuwe dimensi ya, suster. Een nieuwe dimensie. Amin. Amen. Kita balik lagi di firman Tuhan tadi, We gaan weer terug naar het woord van God, naar ons thema. Roma 8 ayat 38 dan 39. Romeinen 8 vers 38 en 39. Dikatakan di sini bahwa sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup maupun kuasa-kuasa maupun sesuatu makhluk lain pun tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah. Ik ben ervan overtuigd dat niets ons kan scheiden van Gods liefde. De dood niet, het leven niet, de engelen niet, bovenaardse krachten niet, de dingen van vandaag niet, de dingen van morgen niet. Nee, er is geen enkele kracht die dat kan. Yang dimaksudkan adalah tidak ada dosa yang terlalu gelap. Er is geen enkele zonde te donker. Tidak ada dosa yang lebih lagi yang menyakiti saudara. Er is geen ergere zonde die u pijn kan doen. Tidak ada dosa yang yang tidak dapat disembuhkan oleh Tuhan. Er is geen zonde dat niet genezen kan worden door God. Tidak ada luka yang terluka dalam. Er is geen wond diep genoeg. Waar zijn woord doet ons dan wat niet bestaan. Saudara-saudara, walaupun luka saudara dalam seperti lautan, Ook al is uw wond zo diep als een oceaan, Tuhan dapat memberikan kesembuhan. God kan u genezing geven. Tidak ada masa lalu yang terlalu kotor di dalam kehidupan saudara. Er is geen verleden wat zo vies is. Walaupun kehidupan saudara kotornya sama sekali. Ook al was uw leven helemaal Seperti bevuild. saya dulu judi, Zoals ik nipu, vroeger, gokken, bedriegen, manipulasi orang-orang, mensen manipuleren, jualan yang tidak baik, drugs saya verkopen die jual. niet goed waren, zoals drugs. Kalau saya jual drugs, Als ik drugs verkocht, saya jual sama dia. dan verkocht ik Saya bijvoorbeeld aan merusak dia hem. bukan? Maak ik hem kapot of niet? Ciptaan Tuhan enggak? Is dat een schepping van God of niet? Orang yang kotor, Mensen die vies zijn, tapi Tuhan ubah. maar God verandert. Amen. Kasih Tuhan lebih kuat dari De liefde van semuanya. God is sterker dan alles. Dan itu kasih yang tidak pernah pudar. En zijn liefde verandert nooit. Dia selalu mengajar kita, saudara-saudara. Hij leert ons. Ini penutup Hiermee sluiten we af. yang membakar hati kita kalau kita benar-benar kita mau nih, saudara-saudara. Dit is hartverscheurend. Ingat, Tuhan tidak menyerah menyayangimu. God geeft je niet op. Walau kamu menyerah pada dirimu sendiri. Ook al geef je zelf op. Kadang-kadang kita nyerah nggak diri kita Geef sendiri. je soms zelf op of niet? Begitu banyak masalah. Zoveel problemen. Kantor, Op kantoor, habis kantor keluarga, na je kantoor je gezinsleven. habis keluarga werknemer, Of je werknemers. pemerintah lagi. De regering komt ook weer. Begitu banyak masalah-masalah. Zoveel problemen. Kadang-kadang kita udah benci dengan diri kita sendiri. Soms krijg je misschien wel een hekel aan jezelf. Baru babe udah mulai tua, udah meninggal. Misschien ben je ouder verloren. Baru ya kakak meninggal.
Of ben je broer of zus adik verloren? meninggal, Of je broertje of zusje? masuk satu buang masalah-masalah itu. Een opeenstapeling van problemen. Ada nggak? Komt dat voor of niet? Ja. Tapi Tuhan tidak meninggalkan. Maar God verlaat je niet. Kadang-kadang kita sudah tidak bisa mengasihi diri kita sendiri. Soms kunnen we onszelf niet eens meer lief hebben. Tetapi Tuhan Maar God yang selalu mengajar kita, saudara-saudara, leert ons altijd. ingat kasih-Nya. Denk aan zijn liefde. Sing about His love. Zing over zijn Sing liefde. about His goodness. Zing van zijn goedheid. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Saudara-saudara, Broeders en zusters. walau orang lain berkata kamu tidak berharga, Ook al zeggen andere mensen je bent waardeloos. tadi firmannya sebelum kita mengadakan perjamuan kudus, Voordat wij de heilige avondmaal gingen doen. Yesaya 43 ayat 3a, Jesaja 43 vers kau 3a. berharga di mataku Je bent waardevol in mijn dan ogen. aku Je bent mengasihi kostbaar. engkau. En ik hou van je. Sebelum saya mengadakan perjamuan kudus, Voordat ik het heilige avondmaal ging waktu doen. saya ambil roti itu, Toen ik dat brood nam. keluar itu firman. Toen stond die Waktu- tekst erop. Waktu saya baca, Toen ik het las. waktu saya baca, Toen ik het las. saya harus mengatakan kepada saudara-saudara Moest ik het met u delen. bahwa saudara-saudara berharga di mata Tuhan. U bent kostbaar in de ogen van God. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Hari ini Vandaag, bukalah hatimu. open je hart. Kasih yang tidak menyerah sedang mengetuk pintu saudara. Zijn liefde die nooit opgeeft, klopt aan uw deur. Dan dia berkata, En hij zegt, hai anakku, hey mijn kind, aku belum selesai denganmu. ik ben nog niet klaar met jou. Saya undang praise and worship maju ke Ik depan. nodig het worship team uit om naar voren te Kita komen. mainkan tadi lagunya Haleluya. En we zingen het lied Halleluja. Saudara berdiri, angkat tangan saudara. Laten we gaan staan, hef uw handen op Ingat kata-kata ini, en denk aan deze bahwa woorden. engkau berharga U di bent mataku kostbaar dan in de engkau ogen yang van God. kukasihi. Ik hou van u. Ingat tadi bahwa waktu kita memuji dan menyembah Tuhan, Denk eraan wanneer we God loven en prijzen kata-kata en keluar bidden. dari mulut En kita de woorden die uit uw mond komen, bukan hanya dari mulut kita, die komen niet alleen uit uw tapi mond, dari hati yang dalam. maar die komen uit het diepste van uw hart. Karena ada pujian syukur kepada Tuhan. Omdat er een lofprijs en aanbidding is tot God. Pengalaman saudara dan Tuhan. De ervaring van u en God. Mungkin saudara tidak bisa berkata-kata di kamar saudara, Misschien kunt u zelfs niet meer spreken in tetapi uw saudara kamer. bisa berkata-kata melalui pujian. Maar u kunt woorden uitspreken door Mari kita middel menyanyi van dengan aanbidding. mulut yang terbuka, Laten we zingen met een geopend mond dengan hati yang bersyukur. en met een dankbaar hart. Mari kita naikkan pujian ini. Laten we Kita deze berdiri lofprijs gaan saudara-saudara. zingen. Laten we gaan staan. So I throw my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king. Tuhan melihat anak-anakmu sedang mengangkat tangan. Tanda terima kasih kepada Tuhan. Tanda pujian-pujian kepada Bapa. Een teken van lofprijs en aanbidding voor uw Dengan Vader. mulut kami mengaku Met onze monden belijden wij u bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan. dat Jezus Christus Heer is. Dengan hati kami Met ons hart kami percaya geloven bahwa Engkau yang mati dat u bent voor ons gestorven dibangkitkan en u bent
kemuliaan. Raja di atas raja. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Terima kasih Tuhan Dank u Heer. untuk firman-Mu yang selalu membangkitkan kami. Die altijd ons opricht. Kami tahu bahwa Engkau selalu mengasihi kami. Wij geloven dat u altijd van ons houdt. Bahkan kasih-Mu tidak pernah akan berhenti En Tuhan. dat uw liefde nooit Walau ophoudt. kami belum berubah, Ook al zijn we niet veranderd. tapi Engkau terus mengasihi U kami. blijft van ons houden. Terima kasih untuk kasih yang dahsyat. Dank u voor uw liefde die zo geweldig is. Terima kasih Yesus. Dank u Jezus. Di dalam nama Tuhan In de Yesus, naam van de Heer kami Jezus. berucap syukur. Hebben wij gebeden. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Halleluja. God is goed, amen? Amen. Halleluja. Voordat we naar de mededeling gaan, wil ik nog even bidden voor onze voorganger, voor onze vertaalster vandaag. Dank u wel, Abba Vader, voor onze pastor Teddy, o Heer Jezus, dat u het woord heeft gegeven over uw liefde, o Heer. Dat u ons nooit laat gaan, dat u altijd met ons bent. Dank u wel, Abba Vader, dat u zoveel van ons houdt. Heer, we danken u ook voor Sarah, die vandaag heeft mogen vertalen, o Heer Jezus. Dank u wel, Abba Vader, dat u weer een extra persoon heeft gegeven om u te mogen loven en prijzen hier in deze gemeente, Abba Vader. We zijn dankbaar, o Heer Jezus. Heer, we bidden ook alvast voor de collectes en de tieners die worden gegeven, o Heer. Voor de mensen die een hart hebben om te geven, Abba Vader. Dat daar, we kunnen niks teruggeven. Geen goud, geen zilver, geen euro's of wat dan ook, o Abba Vader. Maar Heer, dat dit een hart van aanbidding is om te mogen geven aan u, Heer. Dank u wel, o Abba Vader, in Jezus' naam. Amen. Halleluja. Woe! God is good. All the time. And all the time. Halleluja. Dan gaan we over naar de mededelingen. Volgende week hebben wij dienst op 14 juli om 10 uur. En het schijnt volgende week ook ontzettend warm te worden. Dus we zijn van plan om weer te gaan barbecuen bij de Merwelanden in de Biesbos. Als wij daar meer informatie over hebben, dan zullen we dat ook allemaal via de app verder doorgeven. En verder hebben we een jarige. Oh, je kan iedereen meenemen, hè, volgende week voor de barbecue. Dan hebben we een jarige broeder Govert. Wilt u naar voren komen? Halleluja! Kijk eens aan. Onze jonge broeder, hè? Amen. Wat is het, amen? Laten we onze handen opheffen en voor onze broeder bidden. Dank u wel, Vader, dat u hier broeder Govert heeft laten staan, o Heer. En dat wij mogen vieren dat hij weer een extra jaar van u erbij heeft mogen krijgen, Heer. Heer, u bent goed en u zorgt voor alles in zijn leven, Heer. Heer, dit weekend zou hij eigenlijk moeten werken, maar hij mag zijn verjaardag gezellig met ons vieren, o Heer. Dank u wel, dat is alleen uw genade, o Vader. Heer, we bidden voor broeder Govert voor goede gezondheid, o Heer. Dat hij veilig mag zijn, o Heer. Dek hem onder uw kostbaar dierbaar bloed. We bidden, Heilige Geest, dat u hem de wijsheid, de inzicht en alle kracht mag hebben, o Heer, van u, Heilige Geest. Dat hij een getuigenis mag zijn, dat hij een halleluja mag zijn voor de mensen om zich heen. In zijn familie, in zijn gezin, op zijn werk, o Abba Vader. Ik dank u wel, o Heer Jezus. U kent zijn verlangen, o Heer. Maar u heeft de beste en mooiste plannen voor broeder Govert, Heer. Heer, dat hij dat mag gaan zien in zijn dromen, in zijn visioenen, o Abba Vader. Heer, dat u het ook zal laten zien via andere mensen, o Abba Vader. Een confirmatie zal geven, o Heer, voor de stappen die hij zal maken. Ik dank u daarvoor, o Abba Vader, in Jezus' naam. Amen. Wat zegen. Dan heb ik alle mededelingen gehad en dan willen we gaan afsluiten. Ik wil u vragen. Saudara-saudara, minggu depan bawa teman-teman. Karena apa, saudara-saudara? Volgende week Bawa brengen vrienden daging. mee. Bawa daging juga untuk barbecue. Vlees mee. Jangan lupa bawa kado untuk saya. En een cadeau mee. Minggu depan saya ulang tahun, saudara. Pede, sorry. Ganggu aja, bercanda. Ik maak alleen een grapje, hoor. Mari kita beri saudara kita habis. Laten we gaan staan. Glory, hallelujah, Jesus. Your love is powerful. We shall bow. Your love is
aanwezigheid hier op deze Tuhan plaats. Yesus, terima kasih untuk firman yang Heer selalu Jezus, bersama dank kami. u voor uw woord dat altijd met Maka ons is. rohmu yang kudus selalu mengajar kami Uw Heilige Geest onderwijst untuk ons lebih dekat altijd. lagi kepada Bapa. Steeds dichter tot de Terima Vader te kasih komen. ketiga yang Esa. Dank u voor de drie eenheid. Terpujilah nama Geprezen Yesus zijn naam. Kristus Jezus Tuhan. Christus Heer. Amen. Mari angkat kedua tangan kita, Laat kita onze mau beide handen berkat. opheffen om de zegeningen te ontvangen. Karena begitu besar kasih Bapa Zo groot is de liefde van de dan Vader kasih Yesus Kristus Tuhan en de liefde van de Heer Jezus bersama Christus persekutuan Roh Kudus yang manis en met de zoete gemeenschap van de Heilige Geest. telah menyertai saudara dan saya. Dat die met u en mij mag zijn. Pulanglah dengan kasih Yesus Ga Kristus. huiswaarts met de liefde van Jezus Pulanglah dengan Christus. kuasa Yesus Ga Kristus. huiswaarts met de kracht van de Pulanglah Heer dengan Jezus Christus. kebenaran-kebenaran Yesus Ga Kristus. huiswaarts met de waarheden van de Heer Dan Jezus Christus. diberkatilah En gezegend pekerjaanmu. zij uw werkzaamheden. Diberkatilah usahamu. Gezegend zij uw onderneming. Bahkan diberkatilah kesehatanmu. Gezegend zij uw Bukan hanya itu gezondheid. saja. Dat niet alleen. Diberkatilah pernikahanmu. Gezegend zij uw huwelijk. Anak-anakmu. Uw kinderen. Cucumu. Uw kleinkinderen. Bahkan keuanganmu. En uw Di financiën. dalam nama Tuhan Yesus In de naam van de Kristus Heer Jezus kami Christus. terima dengan Ontvangen wij. ucapan terima kasih. Met dankzegging in ons hart. Haleluya. Halleluja. Kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati. God zegen